Rahvusvaheline kosmoseülikool on eraülikool, mis asub Prantsusmaal, Strasbourgis. Ja seal õpetatakse kõike, mis seostub sõnaga kosmos. Et nad on võtnud enda eesmärgiks just anda võimalikult laiapõhjalist, võimalikult sellist suure pildi haridust. Et inimene, kes selle lõpetab, siis teaks, kuidas kosmosetööstus toimib, mis on põhilised rakendused. Ja põhiline eesmärk on neil just minna võimalikult laiuti. Kool jättis väga hea mulje, et üle poole loengutest annavad seal tegelikult külalisõppejõud, kes tulevad siis kosmosetööstuse ettevõtetest, agentuuridest üle maailma, uurimisasutustest. Et ühest küljest need õppejõud, kes seal õpetavad, ei ole nagu professionaalsed lektorid. Et siis see loengute andmise tase võibolla on natukene kõikuv, aga teisest küljest see sisu, mida nad annavad, et see ongi tänane päev ja praegu kosmosetööstuses on need aktuaalsed probleemid ja nendega praegu tegeldakse. Et see on omamoodi nagu kvaliteedi garantii on just kutsuda need pädevad inimesed sisse rääkima. Rahvusvaheline kosmosülikool ei ole küll väga suur kool, et seal õpib aastas 50 magistrit. Ja terve see kool ongi siis nagu ehitatud nende 50 tudengi ümber, mis on väga kasulik selles mõttes, et ta arvestab just õpilaste vajadustega. Ja suur osa meie lõpetajatest läheb tööle ESA-sse, läheb tööle kosmosetööstuse ettevõtetesse nagu IADS Astrium, Thales Alenia. Väga palju tudengeid käib ka Kanadast. Et nii üllata kui see ka pole, siis Kanada teeb Euroopa suunal palju rohkem kosmose valdkonnas koostööd, kui nad teevad näiteks NASAga. Mina näen enda tuleviku esmalt ette Eestis, et kõigepealt anda need kogemused ja teadmised, mis ma seal sain, siin Eestis võimalikult paljude inimesteni, ka siin Tartu Ülikoolis andes kosmosetehnoloogia aluste loenguid. Aga ja mina näen esmalt enda tuleviku ette Eestis, ehkki võimalusi töötada ka välismaal on kindlasti palju.